Nagiwaras ti relief goals ti lokal a gobyerno ti Narbacan kadag iti umili an apektaran iti tuloy-tuloy a panagtudtudo na iti nasurok maysan a lawas ag subsubli ni Kia Eugenio para ti report. Naiwarasan ng dagiti amin nga agindag iti ili Narbacan iti relief goods kas tulong dagiti opisyal iti nadakamat nga ili kadagiti naapektaran iti kalkalpas lang a panagtudo-tudo na. Segun ken Mayor Zuriel Zaragoza, nagtitinulong dagiti opisyal tapno maipayanda iti tulong amin a lumugar. Well, amutay mat nga iti naglabas nga halos may sa Domingo nga nagtududo niya. Ket dagiti kailan tayo, amok nga handa pulos na kapag handa nakapagtrabaho unay, handa nga makapagpasyar, handa nga makapagsapol. Ket dito yung relief operations tayo, katulong tayo kadagiti kailan tayo. Iti daytoy agarup ni ribo a pamilya iti naikkan iti libre a tulong akas temporaryo a pangsupusupda kadagiti kasapulan da gapu ti panakaapektar dagiti residente iti nasarok maysa a lawas a panagtudtudo na. Bali actually daytoy ket iti last 2 weeks ago no na malilaw ket nakaiwaras iti around 2300 nya nga recipients ket ita tanga tempo another 2000 manen nga pamilya sa bali nga recipient. So daytoy kat basit nga contribution tayo kadagiti kailan tayo. Imparamnamamat iti mayor asi dadaan at tumulong kadagiti kailan na no bilang man nga maepektaran manin dagiti kalugaran na. Ita idaw-dawat namat iti naanay a suporta dagiti kakadwana iti takem tapno matulungan da amin a kailan da. Para iti Telediaryo Ilocos, Kia Eugenio.